بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, fer rapel, parski rapel li profit bann dimoun ki ena iman. E probableman dan boukou bann masjid, imam dan sa Jummah la pou koz enn tigit lor sa manifestasion, sa parad ki pou ena, ki pe organize par bann pede, par bann ge, par bann omosekswel. Alor, sa parad ki pe organize la, nou mizilman, kouma nou bizin, ki nou pozision vizavi sa manifestasion? Alor, nou pou koze an de parti. Nimero 1, frer an Islam, ki Lislam dir lor sa tandans omosekswel? Ki Lislam dir lor la? E dezieman, nou pou koz ki nou pozision vizavi sa manifestasion ki pou ena lie, probableman sa ki nou tande demin. Alor, toudabor, dan Lislam, Allah subhanahu wa ta'ala inn met li kler dan Koran, finn kre de espes. Dan insan ena le mal e le femel, om e dam. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. Finn kre nou enn mal e enn femel, enn om e enn fam. Allah subhanahu wa ta'ala osi dan Souratul Roum pe dir nou, ومن آياته, parmi Allah so bann sign, أن خلق لكم, pe adres avek bann zom, finn kre pou zot, من أنفسكم, apartir, vedir bann zom, أزواجا, enn epouz, لتسكنوا إليها, pou nou gagn trankilite. Donk Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre enn zom e li finn kre so partner, se lafam. Donk, dan Lislam, kouma finn mansione boukou plas, e sirtou listwar de Lut alayhi salam, profet Lut alayhi salam, ki li ti ena kom mision pou al invit enn pep ver lobeisans Allah, enn pep ki ti pe transgrese, ti pe dezobeir. Apar ki zot ti pe fer shirk, zot ti pe komet lasodomi, zot ti pe komet lomosekswalite. Allah subhanahu wa ta'ala rakont nou sa zistwar dan Koran. E Lut alayhi salam, li dir, vedir ki sa bann la, li pe dir ek zot, ki sa kiksoz ki zot pe komet la, ما سبقكم بها من أحد من العالمين. Avan zot, personn pa ti pe fer sa dan lakreasion. Ni bann insan, ni okenn kreatir pa ti pe fer lomosekswalite dan, vedir, dan lexistans. Se lepep de Lut alayhi salam ki sa pese la finn koumanse. E dan Lislam, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, finn mansionn bann pinision pou bann dimoun ki komet lasodomi. Lasodomi, se enn gran krim dan Lislam. Lasodomi, lomosexualite ant zom zom, se enn gran, gran krim dan larelizion Islam. Parey kouma enn dimoun si fer ladilter, enn misie, si li fer ladilter ek enn madam andeor nikah, alor ena so santans, enn zenn ki pa'nn marye, li gagn 100 kout fwet, biensir dan enn leta islamik. E enn misie ki marye, li gagn lapidasion, li sibir lapidasion. Sa bann lalwa la finn mete zis kom pou diswad bann dimoun pou komet sa pese. Me si enn dimoun, malgre sa, li persiste, lalwa la aplik lor li. Lalwa la pa'nn mete, vedir o depar pou donn pinision, li mete pou fer dimoun per. Li mete pou fer dimoun elwagne avek sa bann pese. Me kan dimoun fer li, be definitivman bizin enn sanksion, lerla aplik sanksion la lor li. De la mem fason, dan lakestion de lomosexualite, ena boukou bann oulama ki lor sa lopinion ke si enn zenn, donn li 100 kout fwet, si enn dimoun marye, lapid li parey kouma li finn fer ladilter. Ena sertin bann oulama dir so pinision li pli atros. So pinision li pli atros, ki vedir pous li lor enn falez. Lakel ki vre, se ke ena diverzans ant bann oulama. Sa ki nou tou pe tom dakor, ke se enn krim ki merit enn pinision. Parey kouma azordi, ena bann pei ki donn bann pinision pli pir, ki vedir lapidasion. Parey kouma dan Lamerik, sanpion de liberte dexpresion, sanpion de lademokrasi, dapre zot, alor kan enn dimoun inn komet sertin bann krim, met li lor linzeksion letal, pran bann pwazon, met dan so lekor, e souvan defwa sa dimoun la, li pa mor instantaneman. Parfwa li pran de minit, parfwa li pran de zer. Li tortire, apre li mor. Sinon, pran li, met li lor enn sez elektrik, donn li enn kantite kout kouran, kot la exploz tou so bann veso sangin, ki li deboul disan par so nene, par so labous, par so zorey. Me sa se lalwa dan sa pei la. Ena lezot pei, so kondanasion par pandezon. Pa neseserman pei mizilman. Bann pei ki mem li pa mizilman, sertin bann lalwa ena pandezon, tel ke Singapour, ki si ou amenn ladrog, pandi ou. Donk, sak pei ena so regleman, ena so lalwa, personn pa pe fer konplint, pa pe pwint ledwa. Sa so pei, so zafer, so lalwa. Be nou isi, nou relizion, nou lalwa. Selwi ki inn aksepte Lislam, li inn aksepte Lislam antan ki enn package konplet, li inn aksepte li avek tou so bann detay, ikonpri kan enn dimoun li finn komet enn krim, ki so pinision. Si enn dimoun li pa aksepte, be li ena pou kit Lislam, li ale. Si enn dimoun li pa aksepte lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, tou sinpleman, be kit Lislam. Parski Lislam, pa neseser ki Lislam bizin dimoun. Dimoun ki bizin Lislam. Si enn dimoun li trouve ki li pa dakor avek lalwa Allah, si enn dimoun li trouve li pa dakor ki non, bann pede, zot ena drwa, bann pede, zot ena, vedir, liberte pou fer, pou viv kouma zot anvi. Li ena pou swazir so partner, swazir partner par misie la. Apre, li dir li, "Twa to misie, mwa mo madam." Si li anvi viv koumsa, be so drwa, les li viv. Nou dan enn pei kot nou pa kapav inpoz okenn lalwa, nou pa dan enn pei islamik. Me selman, ou pa dan Lislam, ou kondann Lislam. Ou pa dan Lislam, ou kondann Lislam. Ou andeor, ou lib. Nou, nou lalwa li koumsa, nou relizion li koumsa, nou pena okenn problem si nou mizilman, nou soumet avek lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se pwin de vi reliziez, ki dan Lislam, se enn krim ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met li kler dan Koran e osi dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kler dan boukou hadith, se li dir, selwi ki trouv selwi ki pe fer laksion de pep Lut, touy selwi ki finn fer li e selwi ki finn sibir li. Si toulede konsantan, biensir. Ena boukou bann detay ki vedir ki atase avek sa. Sa vedir ki Koran oubien hadith, nou pozision antan ki mizilman, nou kondann lomosexualite. Nou kondann lomosexualite vizavi enn zom, vizavi enn zom, oubien enn madam vizavi enn madam, tou sa bann form de lomosexualite, li kondanab, li kondanab dan larelizion Islam. Nou mizilman, nou pena otre swa ki aksepte lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Me saki interesan osi, frer an Islam e ser an Islam, pa sel relizion ki'nn kondann lomosexualite. Tou bann gran relizion kondann lomosexualite. Bann Zwif kondann lomosexualite. Bann kretien kondann lomosexualite. Dan tou bann pep, bann gran sivilizasion finn kondann lomosexualite. Li pa enn kestion Islam sa. Li enn kestion dan linstin imin, zame, vedir enn imin si li an bonn sante, li ena lespri, so lespri drwat, zot tou finn kondann lomosexualite. Se zis sertin bann partikilie, bann individi, ki zot, zot finn kont, vedir tandans mazoriter, zot, zot finn al ena sa tandans pou rod zistifie linzistifiab. Me tou relizion, an zeneral, zot kondann lomosexualite. Tou relizion kondann lomosexualite. Alor donk, nou mizilman, nou kler, nou pena okenn anbigite ladan. Me Lislam montre nou osi ke enn dimoun li kapav vinn tom dan enn piez. Ena boukou rezon, kouma nou deza fini koze oparavan, ki parfwa arive, nou napa neseserman kondann dimoun la limem. Pa neseserman, pa toultan ki nou kondann dimoun la. Nou kondann laksion an premie. Nou kondann laksion an premie. Laksion de, vedir lasodomi, lomosexualite, li kondanab dan Lislam. Me par kont, lapersonn, laviktim, sa dimoun ki malad, parski se enn maladi sa, se enn vis, se pa enn instin natirel, parski nou relizion ki dir nou sa. Pa ti ena avan, inn vini apre sa. Savedir nou mizilman, nou krwar ladan, nou konvink ladan ki lomosexualite se enn malad, se enn vis, se enn problem latet, bat dan latet. Sa se enn problem koumsa sa. Alor donk, si enn dimoun, li ena tandans koumsa, oubien li plonze dan sa problem la, li bizin swagn li, bizin ed li. Nou pa pe kraz dimoun la, nou. Nou pa pe, vedir, tir li dan, vedir, rezet li. Oubien nou izol li, oubien nou fer li anbarase. Okontrer, Lislam exiz de nou pou nou tir nou frer dan enn petrin, dan enn trou, dan enn difikilte. Alor, selwi ki ena sa problem, selwi ki ena sa problem, li ena sa dezir, kontan, li enn garson, li kontan garson. Li enn tifi, li kontan tifi. Li bizin vinn ver bann instans konserne, vinn get enn dimoun ki ena konesans, ki kapav konsey li, ki ena lexperyans, ki sa dimoun la, Lislam exiz li pou ed so frer, tir li dan sa problem, fer li fer bann tretman, koz ar li, sanz so milie, sanz so bann kamarad, fer li gard roza. Sa se bann mwayin ki nou kapav ed enn dimoun pou sorti dan sa problem de lomosexualite. Sanz lanvironnman. Enn de bann mwayin pou nou aret fer pese, nou bizin sanz lanvironnman. Enn de bann mwayin pou nou pa expoze avek sertin pese, nou bizin sanz lanvironnman. Se pou sa lobzektif de hijra. Lobzektif hijra vedir kit enn plas, al enn plas, se ki pou nou pa res dan enn plas, demin nou pieze avek pese. Oubien pou nou pa res dan enn plas ki pou fors nou pou fer pese. Sorti. Si ou trouve ou dan enn milie ki laba pe fasilit ou pou al ver lomosexualite, kit sa landrwa, kit sa plas, kit sa travay, kit sa pei. Si ou ena lemwayin, fer li. Sa se enn solision. Deziem, frer an Islam, dan enn fason pou enn dimoun li kapav, li anvi sort ladan, si li santi li viktim, li bizin kit sa bann kamarad ki ladan la. Res lwin avek sa bann kamarad. Pa neseser vinn lennmi. Pa neseser vinn lennmi ou kamarad. Me gard ou distans. Fini koz, gard sa relasion la, enn alo, assalamu alaikum, se tou. Me pa koste ar li. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, nou bizin gete avek kisannla nou pe frekante, parski nou pou lor mem fason de viv, selwi ki pe mars ar nou gramatin tanto. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, si nou frekant enn dimoun ki vann parfin, setadir enn bon frekantasion, bon, sa parfin la pou donn nou enn tigit pou goute, pou santi, oubien nou pou donn plas agreab. Parey, savedir enn dimoun ki ena bon frekantasion, swa li pou gagn bann bon konsey, oubien dan sa landrwa la, li pou santi li alez, parski ena lobeisans Allah, ena Allah so mizerikord pe desann, me si li frekant enn forzeron, vedir move frekantasion, swa ki enn etinsel kapav bril li, Swa ki li pou santi loder lafime, loder brile, li pou gagn move repitasion, swa li pou pieze avek sa pese la. Ki vedir, deziem fason ki enn dimoun li kapav sorti depi lomosexualite, li bizin res lwin avek so bann kamarad ki'nn plonze ladan. Res lwin. E si ou pa ankor rant ladan, ou kone ou bann kamarad ena sa tandans, sa vedir ou bienet meyer ki, vedir ou lamitie. Ou bizin sov ou lapo avan. Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou sa, "Qu anfusakum", sap ou avan. Avan ou gagn traka lezot. Sap ou. Si ou trouve ou pe al ver sa tandans, ou pa ankor rant ladan, ou bann kamarad inn rant ladan, be kontan ou pli bien ki ou kamarad, kontan ou plis ki ou kontan ou kamarad. Sorti avek sa bann dimoun. Elwagne avek sa bann dimoun, sa se enn mwayin pou ki nou kapav, par sa, res lwin avek pese de lomosexualite. Me sinon, frer an Islam, ena osi bann konsey, bann tretman ki enn dimoun li kapav fer, sikolozik, al kot enn sikiat. Enn dimoun ki ena enn, vedir, osi, ena enn kote reliziez. Ena enn konsians islamik. Al get li, dir li, mo pe santi mwa, mo pe, parski diskresion sa, profesionel sa. Sikiat la pa pou al vann ou lames partou li. Al get enn sikiat, al get enn sikolog. Dir li, mo pe santi mwa koumans kontan garson, ki mo bizin fer? Li ena lexperyans konsernan bann addiction. Li ena lexperyans kouma pou dezintoxike enn dimoun, kouma pou fer li perdi sertenn labitid. So domenn sa, li'nn aprann sa. Alor, ou kapav depans enn ti kas, si ou pa kone, rod enn dimoun ki kapav konsey ou, refer ou avek sa bann profesionel ki petet kapav trouv enn solision pou ou, vedir dan enn fason koz ar ou, konsey ou, dan enn direksion sikolozik, petet lala ou kapav, vedir, trouv ou problem kot pe vini, ou kapav sorti ladan. Sa osi, vedir, se bann solision ki kapav ena. Dan Lamerik, ti ena sertenn bann tretman. Dan Lamerik, ti ena enn gran, gran exper, enn gran sikolog. Li ti fer tretman, enn tretman ase, vedir, ase fizik. Me selman ki'nn arive, li ti fer so bann findings, ki li'nn prouve ke sa bann tretman la ti marse. Me selman ki'nn arive, zot inn detrir sa dimoun. Sa media, sa lafors invizib ki kontrol lemond, sa de trwa dimoun, sa lafors obskir, sa bann magouy o nivo internasional, ki vedir, ki pe amenn lemond dan enn direksion. Koumsa zot apel sa New World Order. Pe amenn enn direksion, legaliz dan tou pei sertenn bann kiksoz. Kondisionn ou pou demin, zot ena enn plan demin. Kondisionn ou avek lintere, kondisionn ou avek lomosexualite, kondisionn ou avek tel kiksoz, kondisionn ou avek tel zafer, pou ki demin zot ena enn pli gran plan ankor, ki Allah subhanahu wa ta'ala tousel kone ki zot ena dan zot lespri. Alor, bann la inn detrir sa dimoun. Li, ki li finn fer, li finn tir sa, vedir sa lanvi ki ena dan sa dimoun, par bann metod ki exist dan sikolozi. Alor ki li finn fer? Li finn fer, vedir, li finn tir dimoun la dan sa routinn. Alor li ti pe servi bann foto omosexuel. Li ti pe fer bann foto omosexuel, apre li ti pe pran bann kouran, difil kouran, enn nivo kouran elektrik, ki, kan li met sa, vedir sa foto la, li ti pe fer tap zot kout kouran. A sak fwa ki foto la paret, alor la, sa dimoun la gagn kout kouran. Ki arive, sa se enn metod sa. Sa se enn prinsip. Dan sikolozi, ena sa prinsip ke finalman, ou lekor li deklans enn reflex, kouma li trouv sa, li mazinn sa kout kouran, li pena sa lanvi de, vedir, de sa misie, li pena lanvi zom. Parski ki fer, so lekor inn adapte avek sa lozik. Kouma mo trouv sa, lespri la dir pou gagn kout kouran. Savedir, olie ki so lanvi, vedir deklanse, se so reflex, vedir li per. Lafreyer, per, alor la, vedir li koumans reazir. Alor sa dimoun la ti pe servi sa bann kalite teknik, me osi ti pe fer bann program spiritiel. Li ti enn kretien. Li ti pe al legliz, li ti pe amenn sa bann dimoun dan legliz, rapel zot konsernan Bondie, rapel zot konsernan lanfer, ti pe donn zot bann kour, ti pe donn zot bann aktivite fizik, ki vedir ena solision. Tou kiksoz ena solision. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn relizion extraordiner, ladan tou kiksoz ena solision. Si enn dimoun, li trouv li dan sa kategori dimoun, al fer swagn twa. Al kot enn psikolog, pran bann konsey, trouv bann fason ki Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, tir twa ladan. E answit, lev lame, demann Allah subhanahu wa ta'ala. Enn de bann pli gran zarm ki Allah finn kit dan nou lame, se doua. Lev lame an sekre, diskretman, pandan ki dimoun pe dormi dan qiyamul layl, parski ou lavi an danze, ou lexistans an danze, ou axirat an danze. Dan lodela, ou pe al pran sime lanfer. Alor, li pa enn ti zafer. Ou repitasion an danze, ou fami an danze. Petet ou kapav inn fini marye, petet ou kapav ena zanfan, petet ou ena bann fami ki ena enn repitasion, ou ena enn fami nob. Alor ki arive, vedir ou pou boulvers lasosiete. Ki ou bizin fer? Answit, apar de sa bann konsey ki nou'nn dir ou la, leve ler qiyamul layl, la Ramadan, profit lokazion, dan ler tahajjud, lev lame avek Allah subhanahu wa ta'ala. Parski Allah li desann lor deziem tier lanwit. Allah subhanahu wa ta'ala, lor, vedir dernie tier lanwit, Allah li desann depi lor so tronn, li vinn ziska lesiel dunya, hadis Bukhari. Ki Allah dir? Allah li dir, "هل من مستغفر يستغفرني فأغفر له؟" Eski ena kikenn pou demann pardon afin ki mo pardonn li? "هل من مسترزق يسترزقني فأرزقه؟" Eski ena kikenn pe rod nouritir afin ki mo kapav nouri li? "هل من مستكس؟" Eski ena kikenn ki pe rod vetman pou mo kapav kouver li avek enn vetman? Eski kikenn pe rod gidans pou mo kapav gid li? Ziska fajar, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer sa anons. Alor, enn dimoun ki dan bann sitiasion parey, oubien dan ninport ki traka nou ete, ki difikilte nou ete, se le moman. Ou pe deza leve sehri, lev 15 minit avan, fer ou wazou, lev lame avek Allah. Se li ki propriyeter sa lekor. Li, li kapav tir sa lanvi dan ou lekor. Allah subhanahu wa ta'ala. Gard yakin ladan. Gard sertitid ladan ki Allah li kapav sanz sa kiksoz ki pe agas nou lekor, pe donn nou bann tantasion ki pa normal. Lev lame avek Allah subhanahu wa ta'ala. Si enn dimoun inn fer tou sa zefor, enn dimoun li pe fer doua, inn al get enn medsin, li finn fer, vedir tou sa zefor ki li finn fer, li pe gard roza, enn de bann mwayin ankor pou nou kalme sa bann maladi, gard roza, parski roza, li fer nou gagn kontrol lor nou pasion. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "فعليه بالصوم." Enn zenn ki li gard roza, "فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج." Roza, li fer nou kontrol sa lanvi pou gete. Li fer nou kontrol sa lanvi pou servi nou sex dan haram. Alor donk, si enn dimoun, li pe fer tou sa la, li pe gard roza, inn al kot enn medsin, li pe fer tou so zefor, li'nn mor, li pa pe resi sorti, me selman li'nn fer tou so zefor, Allah subhanahu wa ta'ala, Ghafourur Rahim. Allah pardonn li. Parski Allah inn trouve ki dimoun la pe fer zefor. Me nou pa asiz koumsa mem, nou les nou anporte par sa vag satanik, apre, vedir, nou rod Allah so klemans, nou rod Allah so mizerikord. Nou pa pou gagne. Nou pa pou gagn Allah so pardon koumsa. Nou bizin fer zefor. Nou bizin montre Allah mo'nn fer maximum ki mo kapav. Me selman, mo'nn fote, Allah subhanahu wa ta'ala pou trouve ou'nn fer zefor, fer zefor. Napa asize, debat, sap ou lavi, sap ou lavi, pran ou lavi dan ou lame, pou ki demin, frer an Islam, ou lekor napa al brile dan dife lanfer. Pran oumem, vedir, an me, serye dan sa ki ou pe anvi. Pran enn desizion ferm, sanz ou lavi. Allah subhanahu wa ta'ala, li nou kreater, Allah li pe atann. "وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان." Kan mo esklav demann apropo mwa, dir zot ki mo pre e mo pou reponn lapel selwi ki apel mwa. Mo pou reponn lapel selwi ki apel mwa. Alor donk, nou pena okenn exkiz. Si nou ena sa problem, oubien nou ena lezot problem ankor, ninport ki pese ki nou ena, ninport ki pese finn vinn enn vis dan nou lavi, nou pa kapav pas san sa pese la, lev lame avek Allah subhanahu wa ta'ala, al rod bann konsey, fer bann kiksoz ki bizin fer, ki nou koz ar ou, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer ou trouv lalimier o bout de sa tinel nwar ki ou ladan la. O bout de sa tinel ki nwar, sa lobskirite ki ou ete la, ou pou trouv lalimier paret par la permision d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor sa se nou pozision antan ke mizilman, nou dakor, nou krwar ladan, nou konvink ladan ki lomoseksualite se enn krim. Parski Islam sa. Parski nou krwar, nou pa pou mizilman. Ou pa kapav mizilman, me selman ou dakor avek lomoseksualite, li pa marse. Swa ki ou mizilman, ou aksepte seki Allah inn dir, swa ou pa mizilman, ant sa de la enn. Donk, si enn dimoun, li pe dir, "Non, mo dakor avek lomoseksualite. Non, mo pou lomoseksualite," sa vedir li pa mizilman. Swazir ant sa de la. Alor donk, si ou mizilman, ou bizin dakor avek lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ou bizin dakor ki lomoseksualite enn krim. Me selman an mem tan ki nou dir ke nou pa kondann tou dimoun ki tom dan sa piez. Parski boukou dimoun, li kapav inn tom ladan pou boukou rezon. Ena boukou bann zenn finn tom dan lomoseksualite parski li finn gagn bann sekel depi zanfan, dimoun inn abiz li. Finalman, so lekor inn abitie ar sa. Konbien dimoun omoseksuel, zot finn dan zot lanfans fer gagn bann atousman? Tifi la, li finn sibir bann atousman, li finn sibir bann agresion seksuel, finalman, li finn ena tandans, vedir kontan madam, li per misie. Oubien garson la, so fami, dan so lakaz, so vwazin inn abiz lor li kan li ti zenn, finalman, li kontan sa. Ena boukou koumsa. Ena boukou koumsa. Ena boukou, li fristre. Li fristre, li pa pe kapav degaz so pasion vizavi enn madam. Finalman, li finn gagn bann dimoun ki finn amenn li dan sa direksion la. Boukou dimoun, vedir viktim, pa tou dimoun ki koupab, pa tou dimoun ki inn fer sa konsiaman. Ena osi bann dimoun, ena osi bann zenn, sa tre inportan, bann zenn, ekout sa bien. Boukou bann zenn, zot al get bann lindesans toudabor par kiriozite. Sirtou bann tipti, Form 1, Form 2, anvi louke lor internet, tann dir, les mwa louke. Dan finalman louke enn kout, get deziem kout, trwaziem kout, inn fini abitie. Fini abitie get madam, fini madam avek bann linz indesan, finalman vinn get bann lezot kiksoz, finalman get laksion ki haram, get zina pe deroule, finalman kan fini get sa, finalman kan ou pe tap par isi, tap par laba, ou al trouv misie, misie. Finalman, ou get enn kout, deziem kout, li vinn normal. Finalman, ou lespri nepli pans madam, ou lespri koumans pans misie. Lor internet, enn de bann mwayin ki sertin bann zenn trouv sa normal zordi, parski zot fini abitie avek sa lor internet. Inn fini abitie avek sa lor internet. Donk, tre, tre danzere sa. Kan enn dimoun pe al get lindesans, finalman, li kit madam, li koumans al get bann kiksoz ki pli pir, zom pe gagn relasion seksiel avek zom. Finalman, kan ou lekor inn abitie avek sa, ou trouv sa normal. Parey koumsamem, dan klas, dan lekol, dan bis, dan ou vwazinaz, bann garson koz sa. Fodre pa koz sa bann kiksoz. Fodre li vinn enn kiksoz, koumadir, ou zorey gagn per pou tann sa. Parski kan ou tande, to kone entel inn fer sa, inn fer sa koumsa, inn fer sa koumsa, ou zorey tande, ou lekor koumans abitie ar li. Fodre pa ki enn dimoun, li asize, li ekout lomoseksualite, entel so kamarad inn fer sa avek entel. Mo kamarad dan klas ki asiz kot mwa, inn fer sa avek entel. Inn al fer sa dan twalet. Inn al fer sa par isi. Inn al fer sa par laba. Fodre pa ou tande mem sa kiksoz. Fodre li vinn enn problem dan ou zorey, ou zorey fer mal kan ou tann sa. Lerla ki ou pe protez ou kont sa gro pese de lomoseksualite. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa zour de Ramadan, sa zour vandredi, ou lev ou lame avek Allah, oubien dan sizda ou prosterne kan nou pe fer salat, demann Allah so proteksion. Demann Allah protez ou, protez ou bann kamarad, protez ou bann frer, protez oumem, protez ou fami, protez ou fitir zenerasion ki pe vini. Nou pa kone dan 10 an, dan 20 an, ki kalite dounia, ki kalite lemond pou ete. Nou pa kone ki kantite koripsion pou ena. Demann Allah subhanahu wa ta'ala so proteksion, so pardon. Demann Allah solision kan nou tom dan sa bann problem. Demann Allah protez sak pa ki nou fer. Demann Allah protez nou kont bann move frekantasion, kont bann move kamarad, kont bann move konsey. Demann Allah subhanahu wa ta'ala, sa se le rekour de bann mizilman. Mizilman, li, vedir retourn ver Allah dan bann moman difisil. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala finn kondann lomosexualite e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn kondann lomosexualite. Lislam kondann lomosexualite. Bann relizion kondann lomosexualite. Bann dimoun ki ena lintelizans e common sense kondann lomosexualite. Se bann dimoun malad mantalman ki aksepte lomosexualite. Se bann ki vinn viktim enn problem dan zot lanfans petet, oubien dan zot lavi, ki aksepte lomosexualite. Oubien bann koripter ki ladan ena zot gin materyel ki aksepte lomosexualite. E bann dimoun ki pe konplote pou fer lemond koronpi, se sa bann la ki aksepte lomosexualite. Frer an Islam e ser an Islam, nou pe viv dan enn landrwa. Alor, boukou de fwa, boukou dimoun fer konfizion. Tre inportan sa ki nou pou dir, sirtou bann ki'nn aprann. Kouma ou kone, dan Moris, mazorite ki'nn aprann, dan enn fason, sorry, li pa, enn mo ki nou apel sa demi-porsion. Li pa'nn aprann, li pa'nn perfeksionn dan larelizion, li. Enn dimoun inn al aprann dan Larabi kat bann ane. Inn al aprann trwa bann ane. Ki li vinn savan? Pa'nn vinn savan, li. Li'nn konn enn ti bout par isi, enn ti bout par laba. Boukou bann dimoun ki'nn al aprann, li'nn konn enn ti bout, li'nn vini, pran sa ti bout la, li krwar samem Lislam. Li parey kouma sa pwason ki gayar dan so bokal, li pe panse losean, li. Li vantar tou ti pwason la. Boukou bann dai koumsa. Li dan ti bokal, li pe panse li konn net Lislam. Boukou erer vinn dan sa fason. Boukou demagozi vinn avek la, boukou bann ki'nn aprann, pa tou. Boukou bann ki'nn aprann, demagozi la vinn parmi zot mem. Parmi bann erer ki boukou bann ki'nn aprann fer, zot fer, vedir, zot asosie problem dan bann pei, reaksion, nou konportman dan bann pei islamik avek dan enn minorite. De kiksoz diferan sa, mo frer. De kiksoz diferan. Dan enn pei islamik, ena enn realite. Dan enn pei minorite, ena bann pei, ena 1% mizilman. 1% mizilman, ena 2%, ena 10%, ena 15%. Kan ou pe dir 15%, ki vedir 85% pa mizilman. Pena lalwa Islam. Nou napa kapav rod reazir koumsi nou dan enn pei a 100% mizilman, li pa pou marse sa. E dayer, Lislam finn montre nou sa, ena diferans kan nou pe res dan enn plas kot nou minorite, e enn plas kot nou feb, e enn plas kot nou mazorite, nou for. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan Makka, enn ta kiksoz, inn res trankil. Pourtan, bann gro, gro pese ti ena. Pli gro pese ti ena, ti ena 360 idol dan Makka, papa o. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer, dir Allahu Akbar, li vinn pran sa, vinn kraz partou. Pandan 13 an, li'nn get zot, li pa'nn fer zot nanye. Ki leson nou tire ladan, mo frer? Eski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti enn las? Non, li pa ti enn las. Eski li pa ti ena konesans? Li ti ena konesans. Eski li pa ti anvi pirifie Makka? Li ti anvi. Me kifer pa'nn fer sa? Parski ena enn kontex, ena enn realite. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam trouv enn madam pe gagn tortir, enn madam, bann la inn dezabiy li, mousalman. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam devan li lala. Bann la pe pran enn feray, pe transpers so parti prive. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe deboute. Ki li'nn kapav fer? Li pa'nn kapav fer nanye. Li pa ti kapav galoupe, parski anz ti pou galoup ansam ar li. Pou donn nou ledikasion sa, pou donn nou lansegnman, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn zis dir li, pran pasians. Pran pasians. اصبروا آل ياسر. Pran pasians, lafami de Alu Yasir. فإن موعدكم الجنة. Parski zot plas kouma zot mor, zot al dan Jannat. Parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li pou fer? Li pena lafors. Li pena swa. Li pa kapav fer nanye. Akoz sa, Allah inn dir li, be kite, parski to pa pou kapav viv la. Kite ale. مستضعفون. Al lir soura An-Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم. Bann ki finn res dan bann plas, zot finn fer bann pese, zot ti bizin kite ale. Parski zot ti et oprese, ti pe fer fors zot pou dezobeir, ti pe anpes zot fer salat, Allah dir zot kite ale. Me si zot pa'nn kite, Allah dir, فأولئك مأواهم النار. فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. Pou sa bann la, lanfer pou zot enn move plas sa. إلا المستضعفين, sof ki enn dimoun ki li pena swa. Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn nou si dan enn plas kot nou pena swa, nou pa kapav fer nanye. Me nou pa dir non, me nou pran baton, nou pran feray, nou pran kouto, nou desann lor sime. Si vreman sa ti enn solision, be Lislam ti pou dir nou. E premie dimoun ti pou fer sa, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki alie li'nn gagn avek li? Omar bin Khattab radiyallahu anhu. Eski kan Omar inn vinn ar li, zot inn koumans desann lor sime, kraz partou? Zot pa'nn fer li. Zot inn rant dan Kaaba, zot inn fer li? Zot pa'nn fer li. Parski ena enn realite ki nou bizin konpran. Fodre pa nou, kan nou res 6 mwa, mo'nn aprann dan Larabi, kan mo'nn desann Moris, fodre pa mo santi mwa, vedir, dan Madina. Fodre pa mo santi mwa dan Makka, mo bizin santi mwa dan Port-Louis. Mo bizin santi mwa dan Rose-Hill. Mo bizin santi mwa dan Sainte-Croix, dan Triolet. Mo bizin konpran, met latet lor mo zepol pou mo pa fer bann betiz. Deziem problem avek boukou bann ki ena aprann konesans, zot aplik parol Sheikh exakteman kouma zot trouv li dan liv. Sa osi ena so kontex sa. Imam Malik, enn gran imam, li dir ki selwi ki raz so moustas, pran enn savat, bat li, fer li fer letour masjid. Bat li kout savat, fer letour masjid, e dir dimoun, gete, selwi ki'nn kontradir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, donn li kout savat. Ki ou fer? Ou pran sa, Imam Malik inn dir sa, hein? Alim sa. To raz moustas, vini. Vini, mo. Me ki pou arive, bay? Avan ou fer bat deziem kout, kitfwa ou al anba later. Kitfwa ou fami bizin kit landrwa, galoupe ale. Abe parol savan sa. Kifer ou pa fer li? Parol savan sa. Kontex la ti diferan, laba la, lotorite dan Lislam. Parski vreman, kan ti pe dir sa, ti pe warn bann dimoun pou pa fer bida. Kontex la ti enn kontex ki sa parol la ti fer so lefe. Imam Malik pa'nn bat dimoun selman li. Se enn mesaz for li'nn avoy bann dimoun ki komet linovasion. E dimoun inn per. Parski kontex la, se ke lotorite dan Lislam, bann oulama, zot enn elit ki zot enn kontrol lasosiete, alor kan zot parol pe dir enn parol, se enn mo dord. Me ou pran enn parol, ou vini dan liv, inn tande, be non, kan enn dimoun ki dan bida vini, be, si li koz ar twa, met to lame dan to zorey, to galoupe. Ha, koumsa inn dir, alim la inn dir, bay intel, be, so, li fer inpe katam mouloud li. Kouma li koste ar mwa, bay salam, li pa ankor fer wa aleykoum salam, e pa koz ar mwa, pa fer mwa salam, mo pe galoupe mwa. Be, ki pou dir, bay, al lazil. Ou latet napa normal. Parski kontex la diferan. Laba la, lobzektif, ti ena enn rezon ki fer ti fer sa. Parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e mem boukou bann oulama finn koz lor la. Parmi bann oulama ki finn koz lor la, Sheikh Nasiruddin Al-Albani, rahimahullahu ta'ala, li dir sa ti aplike pou enn rezon, pou fors bann dimoun ki pe, bann rekalsitran pou retourn dan jamaat, pou zot kit zot bann dezobeisans. Li dir, zordi si nou fer sa, nou kre linimite, nou fer dimoun la degout bann ki ena din, al ver bann dimoun ki dan dezobeisans, al la. Alor, boukou bann zenn ki pe pratik din, ki'nn aprann enn ti bout, 3 an, 4 an, alor zot pe vini, zot pe rod aplik, vedir copycat, sa ki ena dan liv, sa ki Sheikh inn dir, oubien dan tel pei, zot pe rod aplik sa dan Moris. Li napa marse, parski Moris, se enn kontex totalman diferan. Enn kontex ki nou apel sa minorite. Ena bann sians ki'nn devlope ki apel fiqhul aqalliyat. Lasians de bann minorite islamik. Ena bann tez, ena bann resers pe fer. Ena boukou bann lalwa ki aplikab strikteman dan bann minorite islamik. Ena bann fatwa ki pa aplikab dan okenn plas exsepte dan sertenn parti lemond. Ena bann fatwa koumsa. Par exanp, dan Lamerik, ena bann fatwa ki enn dimoun li gagn drwa pran loan enn fwa dan so lavi pou li ranz enn lakaz. Dan sertenn bann pei kot Islam an persekision, enn madam gagn drwa sorti san jilbab, san hijab. Parski kontex la li diferan, enn realite ki totalman diferan. Donk, nou bizin pran boukou prekosion kan nou pe fer enn kiksoz. Trwaziem rezon ki nou bizin pran boukou prekosion avek bann dimoun ki demin pou al fer dezord, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala fer zot gagn lakonpreansion, fer zot konpran ki zot pe fer, se ke boukou bann dimoun ki'nn aprann, zot parey kouma enn seval ki'nn sorti depi dan loz, li pe al dan lestal avek enn blinkers. Ou kone, seval met kagoul? Kifer met kagoul? Met kagoul parski seval la, li distrer li. Get par isi, get par laba, li vir so latet, li kapav mord sannla, finalman li pa galoup bien. Met blinkers pou li trouv zis devan li. Me selman li, kan li pe trouv devan li, li krwar samem ki ena la. Zis vedir pou li pa distrer avek lezot kiksoz. Ena boukou bann ki'nn aprann, zot ena enn gro kagoul dan zot lizie, zot trouv sa grosier la. Zot napa trouv kouma dan Angle dir, the greater picture, zot pa trouv sa gro realite la zot. Alor zot koz bann koze, zot pa mezir konsekans de sa koze. Zot fer bann aksion, zot pa mezir konsekans de zot aksion. Zot pous dimoun pou fer bann kiksoz brital, pou fer manifestasion, pou fer bann kiksoz parey. Apre nou ava gete ki arive. Allah, sa dan lame Allah sa. Pran mo frer so zanfan, pran mo vwazin so garson, pran intel, pran intel, nou ale, nou al fer dezord. Me kifer nou al fer dezord? Twa, to ena enn biznes, twa, mo frer. To ena enn travay, twa. Oubien to gagn kas deor, twa. Oubien to papa ena enn ta larzan inn donn twa. To deza ena enn lakaz lor to nom. To deza ena tel zafer, twa. Pran tou to bann kamarad, insit zot, eksit zot ale. Me selman, sa ki to pa pe realize, twa, sa garson la, li, ki to'nn eksit li avek iman, to'nn fer li krwar samem din la sa, li pena enn travay, li. So papa mizer, li. Kan li pou tom dan prizon, mem enn avoka li pa pou kapav pran. Pran li, amenn li. To pa reflesi konsekans kan sa mal tourne, to pa reflesi. To pa reflesi ki dan Lislam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn zour li zwenn enn zenn. Zenn la, li dimann sa zenn la, eski to ena enn mama, enn papa? Jihad. Bon, zenn la dir, wi, mo ena enn mama, enn papa. Eski to'nn pran permision pou to vinn jihad? Li dir, non. Li dir koumsa, kouma to'nn fer zot pe plore la, al fer zot riye, sort la ale, napa al fer jihad. Be, kan ou pe eksit dimoun, eski papa la, mama la, li pe dakor, ou pe pran so zanfan, zanfan la pe sorti, li pe panse la, li pe al fer, li pe al avans lemal, li pe al sanz kiksoz lor later, li pe sorti. Papa, eski ou'nn pran konsantman so mama, so papa? Ou'nn koz ek mama la, papa la? Petet mama la, papa la, se zot kolonn sa, zanfan la. Li travay, li amenn nouritir dan lakaz. Eski to'nn pran konsantman avek mama, papa? To pa'nn pran, kifer? Parski to met enn kagoul. To'nn get zis pou twa, to egois. To egois, to pe get zis pou to prop lekor, me selman to pe eksit bann zenn, parski bann zenn, dan natir zenn sa. Vedir li ena sa lantouziasm. To pe manipil lantouziasm bann zenn, finalman, demin, kan pou al ferme, e pa enn zistwar, pa enn fwa inn ariv sa kiksoz la. Komie fwa, bann ki alatet, bann instigater, pe marse normal, kisannla dan prizon? Bann ki'nn inflianse ki dan prizon. Kisannla inn vinn mizer? Bann ki'nn inflianse ki vinn mizer. Kisannla inn vinn vev? Bann ki'nn inflianse ki finn vinn vev. Kisannla inn perdi zot zanfan? Bann ki'nn inflianse. Bay la, li, li pe roule kouma pwason dan dlo, li. Zame li ti ete pas trap to lame, li. Get ki zot pou dir. Mo pas trap to lame, mwa. Parey kouma Iblis. Kouma Saitan. Saitan osi, mo dir, pas trap to lame. Zot dir mem zafer. Pas trap to lame. Kan sa mal tourne, li dir, pas trap to lame. Zame mo finn sign kontra ar twa. Donk, frer an Islam, vizilan vizavi sa bann dimoun. Res lwin avek sa bann dimoun. Parski si nou pe al lager, nou pe al fer dezord dan sa manifestasion, be ena zis samem ki haram, nou sipoze aret viv, parski diskotek haram. Nou al kraz diskotek. Lalkol, lizinn rom haram. Nou al kraz lizinn rom. Tou bann plas kot ena dezobeisans haram, lizinn taba haram. Bann ki inport taba, nou al kraz tou sa bann stor. Ki kiksoz ankor ena? Tou bann demagozi ki ena dan Lil Moris, nou al kraz partou. Tanp shirk sa, nou al kraz tanp. Pe ador ros, pe ador Zezi, nou al kraz legliz. Si ou pe dir avek sa lozik, ou pe al avans enn lemal, be nou kraz partou. Be apre, si nou kraz partou, be ki reste la, la? Avek sa nou fer dawa. Dawa ki vedir? Dawa vedir enn dimoun ki'nn tourn traver, ou pe fer li vinn drwat. Se sa dawa. Ou bizin apel li, fer li konpran. Parski zis vedir fer dezord, fer manifestasion, pena okenn moman kot manifestasion inn amenn dibien. Al reflesi. Manifestasion, li napa amenn dibien sa. Li kre tansion plis, li kre problem plis, fer ou idantifie. Taler pou tir ou foto, taler pou fer inzistis, deza kone ki kantite abi ki lakominote sibir. Sirtou si ou sort dan tel landrwa, ou ale, ou al donn dimoun lokazion, frer an Islam. Sirtou nou dan Ramadan, le mo dord, konsantre dan ou relasion avek Allah. Konstrir ou relasion, pirifie ou, sanz ou lavi. Allah pou sanz sitiasion lor later. Sa se promes d'Allah sa. Sanz ou lavi, fer ou lavi vinn dan lobeisans Allah, Allah pou sanz sitiasion ki nou pe viv. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion, fer nou res dan lalimit Allah subhanahu wa ta'ala so din. Walhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihat.